Bocor asli Banyuwangi Tumebar satu di jagat rolo. abang-abang kan gimana sih? Iya, saya muri. Roto sekolah rasa macan loreng, macan loreng. Hati-hati dengan sampai sepuluh kuliah urut. Ayo bodoh sing hati-hati. Ayo bodoh sing hati-hati. Ayo semua macan bumbung pamanunggal marajan kuning seribu boyo mesti koyakso. Ayo, lepasan itu beli itu padangan. Ayo, buku ini semutur panjenengan sami. Cile di sawer. Ayo. Jadi tong peruhan tadi. Tungan-tungan rezeki ngopot sing agung. Sahabatku, betul-betul cita-citamu gak boleh mengikuti karena karya jagat. Lumaten berpamer soing yang santun, muratan sodakoh.
sebagian sedekah mudah-mudahan rezekinya dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala. Jaluk Bapak Ardan deh, 20 deh. Ya, mudah-mudahan yang memberikan sedekahnya kepada anak wayang kami selalu dilimpahkan rezekinya kepada Allah Subhanahu wa taala dan dibalas oleh Gusti Kang Karya Jagat, apalagi ini di bulan Suro. Sedikit yang diberikan kepada anak wayang kami mudah-mudahan memberikan berkah dunia dan akhirat dan diberikan kelanggengan di dalam rumah tangga dan cita-citanya selalu dikabulkan. Ya, sedekah di bulan Suro ini 1.000, 2.000, 5.000, mudah-mudahan balasannya berlipat ganda. Kak, masalah. Iya, Ibu Waranggono bila mana yang ada yang bisa penting tolong dibantu untuk naik pentas. Aku Lupi Hikmah. Oh, Ijol. Satu sini Mbak, nyanyi Mbak. Terima kasih kepada Ibu Atun. Mudah-mudahan Ibu Atun usahanya selalu jalan.
idolnya ya.